News 24 Karbelo channel kilang ratum hanali tumhan kardum pazari lo. Kai teng pa man sonsi nali tumhan misana berta pawan biar sonsi pini le thos tamina tumhan misana berta nawan pitulu. Aholo Karbiang lo angkang mate Karbiang lo Tonomas Council atum kacari alang litum kecok ci pusi pinang an hampang song tum mate racaria song tum ta jong polo bangso ke jong asong thot nang naklo non bang ke litum News 24 kalang ratum nang tum han puthot bakla ing pani tum moro kopi posin tum da sodim bang nang kok ma kopi posin tum da sodim na humri nang kok ma polo punte non litum ke IS office athaino ladak hampang song tum ala voreng war sa puthak bangso ka che song adim sinil tum nom dolo bang kopi posi che song no $60 rondong si langdam lo punte la bangso tet nanti voreng war saya dons tami long lap nang pusala dak ketok do bangso ketok dap los teng pen si long lap nang di pusalang litum kemang pon padu pon lo bangso kemang pon padu pen si ajoine mate pipi da joine mate akapre khai tum han bangso awar sai mate kipi ki paung mun aga joine si alang litum ka chesong padu pon lo bangso ka chesong pathak ni litum penang an bangso ham phang do bangso ham phang KSA pendang lok Aisa KSA RYA pendang lo penana ham phang song tum do non bangso ham phang long ka chesong long EPHLC arachare song tami chesong pon mati nang chesong dulu bangso chesong along PSLC peralang li angtong ti kathara ka haidolang li pensi bangso tet along ka chesong pathak ni li kachini phani li bori pon to aprang si nang li phan kardom pa jeri lo nang li bangso ka chesong le te ter pathak chesong tak News 24 kalang rat mate Karbiang long rat phanang li hin pet kopi than pati aprang si bangge ni li ke than ka pachini kang tung gela halo jasamet than bangang hoelong langdam pulotang de la so tet puamen pen ke tamtang la ningkan ke pangbong sitame dak la so recruitment mate la so ar pukang wayalong pharu krip fliang hoelong pen ke damtang Karbietum phan pharu isita pleng pe lapon ang deng tanang vilo pharu krip fliang hoe ka pa pleng along pen Karbietum pharu sienda ledunde po bangala ke si manghume me lam lo thala so ningduk bang piniar nian tai ningar lo pini krong dong sitolang aprang ke than bang tum kaching room pulotang da jasemet pela daga bang ke Karbia than bang atum sila dake pleng set la bang ke than jolo sita non ke isia kaning ri tum arjulong lo non e prang bang ke than bang tum kaching room amai dolo pulotang de hala daga bang ke Karbia tum penan parta ke ke betum sida nang pleng set pula nang deng nang pleng nang klang tang lo si non sita me non arpu kapa pleng ponje long ka dog veang hoi dak alang tum kapa klang ke advertisement long theklong pultan dak pharo throxy ra phlido la solong jong si langdam pulutang te dak lower primary mate LP along bangke pharohini baddo posi pharohini lekai la panang hoido posi pulo la solong da langdam pulutang te la dak ke la lower primary pulutang te dak tet ke nang vekpo tet ke nang vekpo pulutang la bangke central government tum ka cheparai tang lam lo la penda ke council pen ituma MP MLA tum da thang nat ke kham khe chet e beng da thang da ang thega be la si non ke thang da kham khe ave pot si non ke hala aron kupi ma kisik tang la so teng de kroina kok pot tet ke nang vekpo pulo tet ke nang vekpo pulo tang da non da Karbiang long chelang dam lo na chu head jong arpu ka pa pleng hot Karbiang long Tonomas Council IEM la pen CM amata amet hang tumang ho pen siningje veklo Karbietum ke tet ko an maki untang tum anaphan ke arpu pa pleng pon thailo posipo pulutang te non tet non ka che odong e dolang bang la ke 6 schedule special tet pu tuman velo 6 schedule special tet ke pas tang tu mate ki untang tum bang kwan tong ke doni la ke council tum chini po hala dak si la ke ang theklang po sitame nili tum ke theng long bang la hello la so a 6 schedule special tet long bang ke la da ke Karbia tum det kali nili tum ali song theklong lo komane Chauhan komane Chetri komane ke hala la so a PGR ar lo ke do akeche ke betum anta la so tet aso a 6 schedule special tet long amendo pulotang de non councilor sor nang thaki jong se lang dun prong pulotang de mu councilor sor nang thaki bana puelo ho jo Karbia tum tet ke do tum ana phan ke pi pon thai lo sita pi pon thai a phida ar puang hoi akele do ko amasi keche ke beton na pi pon nang kok lo la lo nang thaki ke ante komar lonte la so a 6 schedule special teralong keche ke be atumta nang jok dun me keche ke be atumta la so asat lang pidun me po komar lo dak nang toy gente Karbiang lo Tonomas Council phan
ke sia phan ke che ke be to men ra en bonoi pu komalo na toy gente jo toy de la si Karbiang Long Autonomous Council tum la soa sik schedule special tet puta la ke amu ke bangwe asat lang pusin tum punang ko i amu ke bangwe po the bang ke dak jong si a bihari a bongalia marwari dak pangui ut pulotang a lebe de lo kupia sik schedule lo kupia special lo la ke thang da lebe de lo la si la ke amu ke bangwe an ke nona bang ke halat tet ki untang aphai kang aran da kalilang nona bangla so ar puka pa pleng jelong bangta lak pli lak pho atang kata ke ng matela so ke hang ta non arlo pen dolo puta non ke ang ning na klang thelo pulutang de la daga bangke ining kang sampo bangke ilitum langdam ersitame eson nata dak thailong le dake ining kang samse saise lasi amut pigi puji pu bangke nilihin mene putunji ke lahelo laso a recruitment mate laso arpu kapa playing ji pu laso non ke claim bom laso sayang deng bangke amut pi ing ton ko khanyang nang po lapen ke cheng thunai bangke komantulo pulotang lake mo ang hoi ke do an lang hoi ke do anta dak akar bietum thekre muchot ariso ejang tum han an si dake papleng thai un po alang tum ang thek long pulo tangte hala swar ni an si dake recruitment mate arpu ka papleng asai neng bang claim nang po sitan nonamat KCKB amen dak inut dak thek lok arni bangke dake erset tungser bang chesong nang kok po athe bang le hello voreng aba sai ki pilo pulo tang de nang li long li ke pilo goreng apa sai ki pilo pelutang nang li dake nang li dim klong ke peklo piso someda ki pilo nang li dake dead long ri kache jorlo vote ke joga jaka onda ki pilo election ki thura jaka onda ki pilo nang li ke dak pir the dak Karbiang Long araratum karbiaratum ko an ma jakong do hala an so se aja kong sinang li ki chike bian ki piateng lo atheke aron langdam pulutang de hongpen ke wang akiche ke biatum jongsi Karbiang Long arlo voreng aba sai ke klem phansi ke wang chot pulutang te alang li tum la retirement ke NR ni pen bangke Karbiang Long pen ang tan chedam thunangi mate chirui thunangi parondo sita hala so aron ke pip chok hangjang lo non ke ha ang tan pele voreng aba sai nang claims te dake dolong cholong junlong pu bang dake peklot pulutang te dake voreng aba sai ke pek bangla ke lake kok that ka chi pia teng lo pusi pin la bang so cha tai ben ma se rar phan pa chi din lo la hello Choro sa